Ukufuduswa komhlambi wenkomo ezibiweyo sisinge kumda ophakathi kwelizwe lase-Lesotho nelizwe loMzantsi Afrika. Ezinkomo zibiwa ebantwini abafuyele ukuba bazondle ngazo, logama abanye befile ukuba bashishine. Kusetyenziswa amahashe, zehliswe sonyuswa iintaba neentatyana kumda ophakathi kwelizwe loMzantsi Afrika nelizwe lase-Lesotho. Sendifike nje anginalutho. Ngoku bendizojonga ukuthi ngana angeke ndizibone apha isikiti na. Just ndiyakhona ndiphelele ke. So ndaripota ke nasemapoliseni. Abahlali bathi la masela emfuyo afundiswa ukweba eselula, nanjengoko eyeka isikolo ajongana nomsebenzi wokweba boluse imfuyo. La makhwenkwana afundiswa amaqhinga okweba nokuzikhusela. Lo waqalisa ukwenza lo msebenzi eneminyaka eli-14. Abantu bomutho bangichola entabeni e-Matatilele, entabeni zasemafubi. Bangichola negusha zakabhuti bongane. Ezinye igusha bezivalelwe entabeni. uZuko Nqwema ongumfama osakhasayo ngonyaka 2019 webelwa zonke inkomo zakhe. Ndilapha ke ngokuzothatha ezo nkomo, kodwa nalapho ezinye zazo zikhona apha, i-22 yazo zisashota. Umbutho wase-Matatile olusana lwaphulomthetho i-Operation Dudula usebenzisana nabagcini bomthetho ukulusana nolwabiwo lwemfuyo. Ewe siyazama ngamahashi lawa abantu, kodwa ke ichopper yenye yezinto ekwenza uba kube lula ukusebenza nezindaba. Amapolisa athana indlela ezicacileyo zokulusana nolwabiwo lwemfuyo. Kungekudala sizawudandalazisa ke icebo lethu lokubana siyilwa njani nalento yesi-stock theft. Amafama afuna abagcini mthetho bangajongi kuphela ukungena nokuphuma kwabantu nemfuyo kwilizwe laseMzantsi Afrika kwiindawo eziyimida esemthethweni, kodwa bajonga nakwiindawo esemaxethukeni. Ndinkululeko Nyembizo, Izindaba ze-SABC, e-Matatilele.